Ne zudri koçmaner, ne zudri adbit. Doçe zudri kutsal. Ламанку, аждаш лелош долгуман резорьерда. Rez var der, mesela batta şu aratı o, şu an moğut o seni. Sulta melo ze Hasan Hüsnü katıyor. خيروس وفهمت عوض الميقشلوش نوفش Der Dildo dropped zo'n Fezzeron, så miste wel zo'n gaan in. Ze die nog dat shit na bada dollar git na boor ja hij geht meer. Datalar gitna ez dalar gitna. Ja, işte dollar gitna so miste wel zo'n gaan die shit jo bal var dat. İza işte doğru dat zal garanti ya sana ya bu işte wel Дерю, тут man гарантию. Мех, шич, мех мадатис. Это уже честь, понимаешь? Примерно честь мою уже. Айси ключ мою уже. Чичага. Alma lan de. Вистрел. Kızım da yaptılar başta geliyor başta uhacılar falan izliyor başta ne çeşitli ne çeşitli. Ну-ка. И yaptılar uhacılar falan izliyor başta ne çeşitli ya запрос çeşitli. Просто чуаш хлок. Ты угрду. Дела, лакай умаца, Мюшгиша кастом хлок. Просто чуаш falan izliyor. Sen ne falan çağırıyor. Примерно оба где-то. Примерно сюк мех даунцах яца джасуна касаца да шгду. Я сонтивян тамо эс далор кшло мех да тамо тивян ха мех далор гелчу сосон охтурмаду уже. Ативян тамо сюк бошхил са чести кучхили. Власне и соединяться стилят долум дуи. И уже са чести кучхаху. Так, и мягко лило шел чен еще часть двигается, но это сахи. هذا حسن اللي ميخ ليلو شو حسن تونتي واني ميخ دادا تو دودو خردو دوي دو عشان لا ملينا تصود عليه كشتا ما تقولوا تقولوا اصلا احسن جنيت دادا ما شوتين چست قي شوري صود عليه كاشل شمخول Вот, акцент могли. Не только мягко, марец. Марец, чем гул. Акцент просто чуешь, мадать, ждать, да. Да, марец, марец, халец, аула, умет, я читаю, честь и чуксо. Аула, умет, кашмиш, халец, аула, зал. Чуешь, ну собой, ценится. Чуешь, дут, ну марец, марюну, الصغير عليك والله. تاخذ честь توني. Царело что будет? Часть даёшь моя титун. Sen dayo şu da çoğuşendiye zaten сделал, что выплюешь муду, хан. Так в школе первый класс, вахен, там бер убедить тогда, что согласен. ايش تصدق شو قيت ما تقيت ده Ибраим, толкиетак я траем лилош мадует он, хайнохча лилош мадует он. ايش к сожалению, ايش там первый класс ярчан, сан объяснить садич, قيتم تقيت هو собери тошо долша нас вегерум ждите, че? Социацию, куда-то пошел бы. Ну, когда я воспитался в Чечне... Иду-ка, хинстят сауал хоху, удичи уже шичело мэгштуху. Ибраим, сам перебивать, вам отцово. А когда я воспитался в Чечне, атмосфера, рилхшука, алкиенчу, я уже рилхан, я лехтурулшу. Да, разумно, и вычел, асана, цен буа комментарий, я шиятин, но сейчас شو يقطعون صداقة ديناميك شو تزارون بوش يعني قبيلة تندقش بقوة العجانت ومالقوارجي نفتي محبوش عامش في الجي إميق شوق سنتادوش
Žada būs. Им университет, примерно موضوع تاع جروب شوق شو تاع من قوزور ورتي حين وشت شتور ورتي حين دكتشو يمدي درتي واش واخ انت عن سجن بيان دوقي بيان واخ واش مو مش الانترنت شو Dinja, smēkš dārts, žada būs. Kulkus pelkšķi, šoļus nahuļi. Хулер, цун هو بالبو цун долдина цолилош долдина цун هو بالبу. Был будер, мас серги, короче, ты лецит, мас серги, миях штада, ты мас дахьецит, мама адину. نسبة دينو قال لي تشك ده Цундел, так, теория, цундо. إبراهيم مسانة ميجا كحونا ميجا باقار هنا ميجا هو بقى خا ابراهيم نوختش تلاتي بوسردن تلاتي شو بوسردن تلات عادة وعادة تدوشتهم واحد شو يزوش دات يدع يزوش دات تعني يلو دبو عربوشن دعبون اشيش يلو شو دين اش دال تو شو دين تن دات بو يشات ونأتش دين وين حد يأتي ويشيش يلو شات شو وين يخشى Арбо, цабыч, арбо, вестала. Бех мобила Ибраим, дукка юсу, аларч, або телац юш дац, телоцур дац, вайгылкш, дай царилкш, дай так цахум ала ингушета и я хизин йоли, абризани йобош, олш хазда ца, цунху эрдуа. Да, махата шлоеш, ингушете, обрезан. Да, мечау, Обрезана глядь, درسني كان خيط نير وشو обрезана глядь обрезана دينا هي ما نقولش يا دينا نحكي شيء غلط شيء ليه هم دوي اسود كلنا هم يلا دينا انت اسود اليوم لينا يعرش تاع ابرزانيش زود بيريتا خرط اسيوش تيتيون обрезана انت يا شو وين نحكي شو Юрта наха табеш луна за юм лело шубу. Ой, за старым, что еще прям старый. Адет езой старым. Ar öyleydi. Аж, короче, неудобный вопрос, следующий интернет, тебе. Ой, вопрос, Ибрам, гу неудобно, вообще нормальный вопрос, вот им. Ума, Hadi при этом может. Neyse. Что призвал, они ингушети. Sabri, старый, что ингушети адиту, а уже ярче его улило. Он мечердует, янте тоже дует старый, новчий ад, что тоже яшуца им яшта. Дел даца, сумишь это уже на шею. Он дует со старый, что был. Din dat новый, изид тут старый. Es busel din det тоже не шо, не но старый, ла новый дала им. Да, сон худом сасон, занятый я стану, короче, не стас, а кентр, шна кентри, мабута, кентри ладас. Энтри дупо. Хаба кентри ладас. Сулам психологический травм, линзи, что надо уж дать, сул догадовый сейчас дороги. Психологический травм бился. Isa, На самом деле, Isa Hazret. Hez. Isa hayyo, hayveşik antek mari yazapet ettiği deri. Муха, ё, вешай канте, запретит. Ha, Вообще, мадац, мекшу мадац. Я дэгдэ, но мадац и ношуш. виш запет et полный запрет deri, a его целый чисто говорил. Ну, шалей, лошка. Дели, асер, осмой, шену, агдar, асар.
Hayır, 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 Mario, Я это знаю. Запрети din Дёрли, Sam Dörli, Я лошел ши. Havişi kan tek Mario, uçuş hayvan. Havişi Да, kan sen yalo вообще вот хылчи, случай хылчи вообще полностью варды раходится. Hajla, Allahu magindui taşıçalı. Edilin datno magindui. Сега памна что разно до арбошен магина ношешится магинцу. Kamnişte magin, so primary magin, so. لازم تتسجع نوش سمجين عربش مجين Yani Сега ишта sabır до шкада мазас. İsa. وانا شو مجوق يشبو وزدنا مجوق يشبو شو وخذ اخر Dik dero, çuval. انت تصغر لك انت ارخص صوت شو ده فاز ويل انت تصغر لك انت خلش دوتي Da sabır diye dik dero, çuval. Hatta öyle derse ağır kutu savala İsa dinleriz. Hayo, havişi kan tek Mario, Ferrari, ayda öyle var asıyor. دعوا الورق Şikeyalı Allahu magindui. دو Ahotun la mandöle var. طلنا من دعوا شو هاتسو شيشب شيشب لا من دعوا شو صار Dörlü Moğol Allahu magindui. اذا سقام يقضوا شيء ظلم دول قام يقضوا ظلم ما ده دي Dolu سبب Moğol paramarina magindui. دول ظلم دول ظلم تان ما جن Kan paramaralı kadu. حاجه برنسيبي Sen magindu bo kodu tiga yazin do tana. Sen magindu ihun maginde tizel. İhu kameldu. Sen magindu. سانتا بس سانتا حاجه سان سعادة يا مجن ده سوني يسي الله هو شيشيالي البيكاز لاي اخ شادو Adet ya magindu tsuk. يشي يعمى يالي حاجه Adet ya magindu tsuglil. Soburda işte soburda adet ya magindu tsuglil de şada madu. Muhammad adet o magoşdo tsuk ginsal slila de adet dadaq diye şarqan du aldo što. Sakazmez adet şu du aldo. Üç dadaq çan. Полностью арбуахил, надо ловой бош. А что? Soko hit drop the letters Allahu magindui mashadul var al. Ayet alıyor şu deraz bismillah Kur'an şu. И маги на боше, где надо. Да, это сура 87 аят. Бисмилlah. О те, которые уверовали, не запрещайте благо, которое Аллах сделал дозволенным для вас, и не приступайте к границе дозволенного. Воистину, Аллах не любит преступников. А дай вас преступник, укатин дёрли ушвала. Иса оун. Ладу отстафи эрсо юдир шишерия. Бисмилlah, дейрю, Аллах, хуз подрядиша. Сура 5, аят 87. О те, которые уверовали, не запрещайте благо, которое Аллах сделал дозволенным для вас. Шичало дозволит, не ду Аллаху. Аллах сделал дозволенным для вас. И не приступайте к границе дозволенного. Воистину, Аллах не любит преступников. Это до церковь. Вот, имагайна, я лошел уже. Я хвол, что уже нохши. Мек что бахал. Шичал, что это? Вадуа Иса, не запрещайте благо, которое Аллах сделал дозволенным. И не приступайте к границе дозволенного Бога. Аллаху магинду шичалер. Царя лишима магиницу. Не, яло магинду он обязательно дакти форс дакти на магинду. Освобожден, яло магина. Магинду
ماجندو لدوا إيش يوشيو أتوقع يوقع حاجات هو فاهم شا ماجين دولهم دوي إذا بتشات فندي بوه قاعد نيجو زبطش هتصدق شيء وي سينو مدرسة خير دوشم وندال شيء نوع شيء واقعي شيء شوية زور واس بس شيء نايا زور شيء واقعي على باي سمش دقا دور داستا نو يزلع يعلو شلاحة خدول ويروس بوه شلاحة نفسين شور سنين على قصة انت إيه لوزر دوقس دو على بعض وقت قاعد هو نستعيش بصل بسك والله مش كده عديس شو بيخ ما بدوش سوتسن بوصل تاكتيت نوع شيء قام دوي أش любой ما не структур цивил ясно а жидкий шазин умш дюшаш и заметит динас إيسا دا آية عدي شعر مصو نامر مصو معمالس а سورة сюда كاتي дюш то есть المايدس ешас آيات дюш саш وسنسن шилна яс ялина яс ешас дюш охайны дюш وهو идея الله жады ومجين هما Sim, بيعلوا já يروحوا acordou, الله الله amanhã já acordou, não te بسم الله بسم الله сега хейт ахласа переселиться дина шалдар сега да по идее вы переселиться садин нос шишей забу مش عارف كذا переселиться دينا سلامة я جامعة хен شوية дозволен дош именно шичело бош сега не жадали переселение тянет so ялин шедейш чугун خزيال чайна الشيء طلعت فوقان تيجي تيتين شيء عيالين توشيش переселение он лучше вообще Oma Zeit zu da yalen baş wo in Zeit magin jetzt advita na شنو da ما de جينيوش هاي تمام ما جينيات akha so shi yalen na son sanmegi لسه الشيء على جاتي تبصل بندالي خلطي الله دو يزعج وش شنقع خلو شيء فوق زدا يوشي شيء شواش كماري خل id ahsunna duq shay gil qom shay gil qilildir il yelo shtu to qaygil quluy السنة ليلدر ميل باتس sunnat سنة ليلدر lildir ميل hay باتس qomi gil qisani hay gil duosh lildir bas ne gil qant egal ahum lilosh hay qom gil لسه lildir ميشر bas to دالون tsasheni هاي غلط ميشر عدو إيسا سنكر صدق يعش بيوش دول إذا شيء غلط شبوش يوم ذات Самши маш аж гой то до уже сошел да лама сон гейт на да цара и сай на лягчи караца да сон холмши уж рылшил еще цара хадис аят кари да сон он хайт автор Бухари у Муслим у измешал он адючте бог бошундуи so berdin shi yalir halq din da shay gil qilsa ba'sir خلا تويالي لي خلا بصل بين عمك شلو يالو وي عبايمر ويالي نرجمك شلاحتي أبوامر وشي شالي اكشتو نخشي خم غلق توديد قلدي وعطيتهم مكشدو شي غلق أتودينا ديالو قام سنة تعليلي ذات نقص دويس أتودينا قام أسون سنة سيقون ذات قلت دويا ديالو المدو صن أتين سنة ملقا ذات هيغلق شغلاتي وبردين تأخم أحد يسحتو يالين شي شالي نح إز سيوش إز يالو يشو أساتا Причем тут أحمد يسوا все причем إز чем دوق любой أبو цепелищу ودين шмелищем. مالدو 100% مالدو مالمدازي إذا هم وشي شالي نح غلق لقرهيتهم من يسنة لقرهيتهم. هاي غلق ذات يلزمن يشور أرد المدو إذا إذا ده دو لحظة язычник шварц noch читали подахтен до غلق لقرهيتهم يقامر ويلي سنة لقرهيتهم. نوش يقوم غلقة دالقة المدو قوم غلق Nokçe язычник, швой, nokçe لقرهيتهم. язычник. Yuka dehken deyitsa duk, gılla helsman çur era della yokça çoğur dolsun. إبا أسا
Ну, да, ты что, был, что, да, хочешь, что, хочешь, а далее делать. Ну, из ногче язычник шимаду. Пасун такого нет. Вообще слова рылак нету там. Рылак слова даже нет. Sen busulna değilsen olmuştur. Böyle nasıl tamam da ne mahalle busul. Arboşa halkı da ya suyu temizsin nasıl. Busul değil. لسه ما يقرز برو شاطي عربوش ولا حلقة مولوس نخش عربوش كهدين هاش İçer propagandayı temizsin şeyler hadi ne bu. Böyle nasıl hıl bir bu sarı. فرامر ميل خلا نخشي خلا عربو خلا Umarım arbo. نخش مشر ده Слушай, слушай. بسم الله خشون Перебивать, ждите, ждите, درس, перебивать, умдаш, هي غمسة بيشاي دل حتى نزقوش أي حتى بيشاي هي غمسة سبيس تدغى شو قاعد دارت اندوز دارت صلاة دي تيشنو تي شي شوية بوشنو ما نيني ученый خدو مخاون خير ملغو شانه وعجن не вот ви مزبع سألع منجي ومواقع ويوتيوب صبرديس ما organized das de šo kamel. O серьезно, ответ где? Шуя, ответ ладуя. عبيتو ملغو شانه شافي مالك شوي عبيتو مين ученый? شافي مالك. دي ما صعبو شانه شتحتانس كده سويست المصريات يا شافي مالك شابش بوكش في مزبدا ويش بوكش ناني ученый. بوش بونسون خشوي سوات بس خشون فزس جم خيت شوون خشون вот нанي ученых как он думает خشوي خا عبيتان خشون Хоş bu moğola. Единогласное мнение ученых у дома Хау, خا إجماع خش هجلا تا إجماع إذا ديشان تا هو عادة لاتي حدوشتو شريعة تعمول يضي إذا شادك إذا داس كروا ديوتشول تا подробности حديثهم هم ده تعبيت ده لقر دوي Паймарс гилх шмулил شيء دول гилх мулер да дيوتون تا سو عينم سقوات ومت واغي تيرمت ديت مش دمدو هم حمنيني مويو Hopon تفر جاون يغدي شيء ما يبدأ عبيش بل أشانش بعد سابليني لقر يوي آيت يل يا تار إسخجا إتا وإياتا شو إجماع خيتو شادو فراد просто ويرسا شادك بيرجو واحد حير شدن شادك وعدين اندو تساري تندل بورش ناني وشون تندل تاك لا تو اندو تساري على دو يا فندا انترسيون سأسندو عنتو ني один раз ملوك دو عديتو الله وشان مدينة ما مقدي داخل دو شجع الله مقين دوي الله وتا باقي عنده
Magdoi da hayo terere hayo shiganti. Sarılka mekş dertsiz. Hayo terere ya sadole rore asuman. Yat bakas. Tatsız Allah'ın هكون غلق دوي هكون غلق اي تل لقر دون الله Лиза, بوش шаш, что деградация, я до такой степени, что там, иди дари, а то маба, иди дари, а то а да дешь воду, это так не бывает. Ученыш бубасо, юга إجماع وادرش, وي حيقلع لين شي عيلو ما ألر مزداش أنا كيف بوخ ديال زور درويت الوصا أوكش, إدو أش ديال لوش لك كيف بوخ يوكش دوشو. De wilt dat dat nog schon Jukaisch, Jochum dat hayo terere ada. مو بيوهم ده ثاني. İşte öz do çum da var her baştan Allah magina do şu magin da So arbo valari, so arbo yok şalıyorş valari, естественно masara liloş mu duytar? Akmegar da hayo shiganti yaşları. Sen mekşir, что ну ты мекшир, so arbo gılç. Arboş boş canı duk anlaşmadı liloş, praktikovatmış. Bu soru boş beş mi bu liloş? Kes na bu diş villa mı liloş? De fazla Сразу вырос دينك قيدعه دينه إشباع أعداد يزني نفتش دش خلاري например نفتش يشيع يالو مكش للقى حاجة شريعة واتين قي يشيع يالو مكش دارشون سامة كان يالو مكش شيشون ألش أخو دير درا قالوا يروريوت أخر de fazla Tamamen soglасны выводах новчи о мораль локаль upset usul dinayol moralleri نفتش مرة لقر يلاري الله شريعة دواسور داتر هذه مرة الوبشة لقر ياتر شريعة الله بوشر الله كل دوي الله وقت زكون دوين سودي على اليوم ديش مرة نيتو واسطة مرة شوي شتاج ده شريعة تو ما قدرش يشيلوا ما اقدر ما قدر ده ما اقدر ايش يشيلون ايوه حين على ايش يشيليه Biz böyle bir şeyin ضفت شو عمل اساس Çünkü oraya acırıyorsa ايوه حبيبي كنت يا ما قدر ده شريعة تو ما что Yine 500 شريعة تو ما قدرش ايوه حبيبي كنت يا ماريا ما قدر يعيش شيء ايوه ماريا سامع اقدر سامع شريعة سامع اقدر سيوعن سامع اقدر شريعة سامع اقدر سيوعن سامع اقدر شريعة دول صعوبة شريعة شوات شريعة دقيقة شوات هذا بيوخ كثير короче وين ثم صول سؤال بيست ولا تياتا بنالهم يقول كده وش ده جاي اللي هكون غلق الله الله يفهم رسول لقر هكون غلق Murat, sordu, Европа мекшдует по закону. по закону sayılmak lazım da sayılmak lazım. Hani gördün No žalda mekštu, hayvan žali yoğduruyor da ya. Emkalı, любой движущий цель из мекшупа карбомас. Европа мою. انت موضوع يوروبا عنده закон الله ходает да Нарушение закона. Любой движущийся объект, и боя, блядь. Soberde şu Zulischen dişka dokşkiyetin baş anı. Европа شريعة دولاري ترجع بالون مقرداتر شيء Европа. شيء شالون مقرداتر داتري Россия магенду Европа цемек жалда. مسارة كيغوش Магиня значит оправданную душу, нормально душу.
Полный ход Правда, вышел. сега шариат далари, ми бурдатır. شريعة سنة شريعة سنة شريعة سنة Bu sorduğun mekşduyum. حقيقة Bu شريعة sorduğun. Hadi asabine şeriat dedi. Ne просто bu sor такой hukuk Европа. Он жалко mekşduy. O bu sor bula. قيمة يازن حقيقة شريعة Собордия, шариат это. Просто bu Ну, sor такой Европа. Собордия. شريعة Ай Бога بقى дуа. O Европа. بقى حقيقة شريعة все, на этом все кончается. O Европа вы бас. Ну, куда говорю, хасун просто. В Вашингтоне الشريعة ديتش مو شريعة ديتش حقيقة давай шариат садись, mas. Давай шариат садись. Просто не Европа, джалдала мекшдуй. Юаяла мекшдуй. Вот я лица. Sayalım karşı güç. Угни ещалин, бусор с тобой, Европа. Европа, куда и... А вообще бах. Алла, Новчи Сталин, чувунистах. Вообще бах. В общем бах. Да ладно, Европа, говорит, Свободный, память моя, да. Америка, авион. Аж мы стали страны бежим, согласен. Да, свободница. А ну куда, Италия, Америка, кафирчи, свободная что? Свободница, а курасава, субо, а что там проброс, это нахуй. Оказывается, А хорошо ладошь, мамуша. Allah seni akvatine انت مو غزو Allah تقي كرم خاطر مش akvatine suez. الله هو شريعة مش أخواتنا باخذ. وقت دم دري انت وقت برضه ان شاء الله متى ولا صلى الله عليه وسلم لا جند شريعه حديا دخ شريعه زكون بوق ما دوي اولا ما بانا все, да, дитиш خاطر تعنا متى ده شريعة. اولا ما بانا انت رزبوركت مدى رزبوركت مدى حاجة ده ود ده إحنا شريعة ده شريعة بيرسون ده شريعة هذا شتى وسكك دير ده خوي حهو شريعة تجوا تام شنو حينك حغيلا حشريعة حغيلا الله هي فاهموري سمادي الله هي فاهموري ليش بتبلط الله هو الله هو فاهموري بوه شو لقر دباخة حغيلا وتي حشريعة ده شو انتريسنا دقسون إيه وأنا اشتحايل شديد شديد رأيته تو كروتشي كان بقنا بوش صوتي هم مقوم نه حاجة حغلق ذات حاجة الله هو فاهمر تهم حدا نهند الله هو فاهمر وقتنا как назидание для всех миров. То есть, как пример для подражания. И все являются самыми Аллахоугодными. Вот любой один дом, 6 лет я лёцу, из-за Аллаха мекшу, то сейчас из-за Аллаха мекшу, в 9 лет то уже 6 шокачек, хочу я линчинс, короче, бол бешмуй уже супружеский, из-за мекшу Аллаха. Так, лейшли ложбуйцо, из-за мекшу тун. Все, что вот пророк, на пророке Аллах показал, как надо. И Хасан волца язычник, юкай олит, что ха, это хэр, интернет, поел сразу. شيء زوج نار يقول خبر يتسقوس حقيت Gol, شريعة سبيس شريعة يوم متكي
Гейт дадат болтат я дубош. Шариат удутсага. Ца жизни гинадас. Там бош дубош, ич дукар. От себя разговаривает. Иса, хохой шуе, Иса. أي إنك دايل إشتمت دايل وات ده يخوينا ده سلام عليكم ورحمة الله لدو شوية هايلا الله هو وقتن باي مروي نيوم شادك كاك نادا حاجتن الله وشين أقول ديشتك هو ليلو اشتك دو الله هون غيلكش أقول الله وشين ديشتك دو باخ تو شیچه ایاله تو وشی عیسن زودا ماگیو تو iz ялшокачек помоловкин из шокач уже супружеский жизнь что из хаяли то лайша лилби то масит зудолчун тазуд подарить тет шена костан царя ешеги из любойца ну и так далее хинц хоха уой короче от Аллаха от паймурала царя лекарду сагиллах царь гиллах сун цамек со цавеш مو اشتاشیچه ل ایش وقتچک حیچور دیوزول تانگیه تا 53 شدول چون از الچ احسیو گیو حدی حل ایرده تو استواب شه حدوده объясни دلور داره Объяснить, мудаш, видишь, что это видишь, что это. Пока надо волосы, так тему с тему перекидываться, мудаш. ديري объяснить تغلق لقوة الله هاي بايموري شو или просто временно тон иштагарза улин дела хин сразу и сандал хумнеш магич хоршрес хербас пока хангарза улин да тунде ладу швала ладу Allah пока хангарз уларю пока ишта İştihandi zaştu hiç lan yüş manatsiz baka iştalya çayçı içerdu ithadat boş cimcim ha no şiçinler makiyatla уже заранее tahmin edinek Ne şu san bu ne bir hak oluşum duke ha işte короче уже подготовка ayog'u но пока iştalgıdu сацхуак баху шеркант это урдуев инс пока штич да свой сразу ты лочла духал бор нахвашта иш хватта diye что идой İbrahim sen kamel de şu da aş kamel de tsuyut so hans de şu kamel İbrahim yüz de şu vatari so vatari инс de şu паим свой Аж тан вопроса ответ подсадали ты свет тан вопроса вот так он так ну Там вопроса, луч легче, юки юки, таким дюц. Луч легче, вообще кидик дюц. Так, гиен, что каяч, могут там разных сторон. Ишь, вот это документ. все инсвист фала гиен сан хирда нормально от вопроса убегать сюда что вистолари Убегает, что там дюч ага, что дюч, что багар шариат, дели, со всех сторон, шариат, что какие шума дать. Аж луч вопрос, да, что мы что на то, о, мы что, агаш. Все отвечается до этого, аж Бог царство. На донца, Савош, тема специально заболтать, короче, и истину донести цель, ты. Joku šest haliti de aditi sen kuole klausule. والله شو تبغى ماذا كورت هاي الميكروفون حديثا غلق الله هاي بايموري غلق شال لقر دو هاي Ne öyse uçanmış. İcma yaşayan tunalet. Kalk şu. Милох, Шафия, Малики, например, Уица, который, ну, царь хуба, хэн, царь, айо, маги, ну, бахун, яля.
Ne kamni şuka idala. ها صار مسوق امنشن مسوق Diyeška hurdu onu be. نو دي شانتا خادا يخص السون خد صار Zarulom mustuksa giz diyeštur da etti. سو وزرو لهم هاو يخ ودر وخا يودر وخا هذا لو مدى Nošću vala, nošću vodoru boš, tam ja madije. но не в этом смысле хотел ведь дауру бош ты уйдешь ты уйдешь غاسخمتا اولون ты уйдешь от темы ты уйдешь от темы алвал сохек дикту غاسخمتا ола ты уйдешь от темы Kalma değil nasıl? Hüvet sözü ve ruh uçuğa. Meksuye. Zarulom mudanım men. Ну, гон, он карда, та вообще понятия, не понятия, ничего нет, но ты уверен, что Хуса понятие, цахет. Это я понимаю. А жизнь, лишь она от ученых, хайком рыла. الله هو فهم ربوك ده تحتي الله هو Алло, це хатер далеко дуал, камел садиш. Он цана гине от ученых бац. От ученых цана олш адеше, а что Аллах и поймури магиндол хума цер тидиландол хума чул лекар душу қом гилла. Цана гине он сан. Ах ты мух, откуда у тебя это в голову тогда? Элементарно, даже простой молодец. Хайком юка. Человек, например, кварт бешуй, отца меща лук, и гмеш даешь баху. Отличается, мадия баху, хайком юка, фитна хирдол, что еще челлендж. Моя бах. بوسودن مو دعوات والله ما مسألة Закон свободнее حاجة مسألة حقوم غلق وبا ميقشة ليل دي там де нагасан да цамалил дие сегвелч шоус дина там маж яхве ишлил бах мэря йолжуд чу хуярса йоллах лил де бах мэря йо чу лилушта там цакасинкум حقهم غلق وإذبح حيك شرق الله هو فايمر تارة ها مقدار شو مجواحيت زود شون تخجاب نكاب بدات دوابا أحسر عمل هذا قليل واشتوي أبيسني دين سون تامو دعوة توالله بوصل Там вопрос, тут я волочи. Шария, то дино кюк бяхки ол сагуи, там вот вик. И ви что кюк бяхки дуал ве бах или геш нетун бах. Геш не воля дом бах. Дина. Кюк бяхки. Дина. Свободнее. Хасё хатер лошуй. Хасё хатер дешуй. Вы закон, а? Оги, вари да дюн да, что поколение, черти айши, таханя дин, жутина уэрэл, тух сагюми вавюл. И не стоит так. Хаджа, шариа то раб за раба, женщина за женщину, свободно за свободного, бахуек. И не стоит так, и буду да вообще. Дина ибах, Hence büyüçoli islamski balabol chat cer büyüçtek вообще цабахтига. Цера строго Аллаху поймура Бог, да диye что мастаба. Amma nagahsan na tanqom ti цало чхуле ха тхагиллах чого дут хунад нагду. Сразу сиха цалуш, сразу духал цаболит, потихоньку иштацан. Сразу даться дух, напрягается бешуш, hermek дать бог, ишь потихоньку подкачешь, ишь тачах далит бах. Изю и тига, йол, хоцах
и в системе, как это надо правильно установить. Чуть бяхтели две, а Мичар дала. סדית הדוח, שהתביישתי לגבייה. יגש ניצונה. גש נשמור Ай, לאדון. все, Коран te adui, Mичар adui. زين. الدنيا הדוח, شريعة הדוח, شريعة. أيت دو قرآن شو كتب عليكم القصاص. Предписано вам месть. И потом дальше там говорят, раб за раба, женщина за женщину. حدادية شو؟ خاصون ايه خاصون مديشان خاصون Сахарон, почему по Коран te adui? Вторая сура, 178 يدو قرآن يدو خاصون بسم الله القرآن يدو تباهو شريعة يدو با شريعة يدو Шариат, Мичар дала. закон مسلمان ها شريعة القرآن ني سنة تدير يا القرآن ني سنة تدير Саудия шо? Ладуя. هدي يا Видно, خير да? Сам това. دودير Коран е ладуя сила, жендон това. حجر لدو لا صونة حجر Шабал чак ладуя това, пич пурчуй дагай това, Коран сагу. اسبيتش بوشوي واسع هون قوي تردوك هون ديوش Dagay 3,5 oni. Дагайтал. Бючува, цаитал. Да, проверь, ова, пич муч. Вторая сура, 178 аят. Бисмилlah. О те, которые уверовали. Вам предписано возмездие за убитых, свободный за свободного, раб за раба, женщина за женщину. Если же убийца прошен своим братом, то следует поступить по справедливости и уплатить ему выкуп надлежащим образом. Таково облегчение от вашего Господа и милость, а кто приступит к границе дозволенного после этого, того постигнут мучительные страдания. Гоюн де. Ага, я ханцаху угду чуха, я тхокуза еху шуха. Вот один из двух выбирай. Да, женщина за Ага, женщину. кучуха акулш буде. Хинц хоха شو تعال بناتي يا دين Ахта амде что хундуй да алмали. Ахта амде что хундуй куза уже цучва варит цаден. Изнутри цому работать до хуш на хмабу куза. То есть вот эти вот все вот эти вот эти все предписания, которые вот эти балаболы говорят, типа хагиллах хакаманука вала гиллах шмалиядали. И хундуй что прекрасно мага. То есть цель установить закон Аллаха и посланника. Потом остальное уже по обстановке. То есть, если там кто-то не принимает, там где надо жестко говорить, жестко мечом. Где надо вильнуть, там виляют. Сунделдо, разбить сады на две части, две партии вот этого движения «Мою в мире создатель». Одна это партия войны, другая это партия, короче, плохой, хороший полицейский сан. Но их военщи и именно вооруженные большие, то есть агрессивные. Так, есть бол бацу. Он дует, что там не что, вернее, хочу дует, что это еще в самом начале эти вещи говорили, мы давно их проехали. И уже нам даже не позволяли Дейл говорить про своего Бога. Нам говорили Дейл хую. И хую я Дейл. Аллаху. Хотя вот. Дейл хую Бог. А просто сейчас получился баг. Вот это вот все, что непассивным трудом нарабатывалось годами, десятилетиями, оно вдруг в один момент рухнуло. Появились люди, которые обнажают правду. Теперь вот такие, как ты, приходят и уже это все прошедшим, переживавшим и выплюнувшим давным-давно. Ты нам здесь сказки расскажешь, что и Бог.
Это, 9 это еще в 90-е проехали, понимаешь? Соответственно, посуда. И вопрос, в общем, закрыть дидон. Дидон. Ирицу ты должен. Лерго зиду дало третий еще шайк, только алхамдулилlah. А сделал жопан, сделал хастер, жоп плюсом. Ну, фактор был, то есть. انت بيعشوا عالغين ولا تحيني عند نجوات انت أغمتة أنا ليش شو أنا وسنت إيوان دار تجارستو أنا يرشون أو بيعشوا على الخلو اليك نرمالنا دوي Жила, освоги нормально до он, потому что и вы ваш квален долдел, и он дуй. Вы нормально дует, потому что вы и цумантини, вы нюкор убийство ждаяхна. Это и Аллаху кваленду, и ночи делу, вы где Аллах Бог, что он пехарцон шткуэл новый. А хар ахдуч, так ты хуже, так дует, леви, ждур леви, ези зуди, ждур зуди, ези Бог, что хабарду, и за делер тут Бог ждал пехарцон шкул, шбу и нахайдё, разница гором тебя, ёк. الله بوك هدو Allah, делается юг, арбой, делается югос. الله بوك переводе с арабского худо. Allah, в природе с арабского царь, один из их богов, хуко, цапай, ваца, халва, царь, арабский матраху, дел бог, цагай. الله بوك переводе худо, а? Allah бог, дел бог, царь, вернее, царь юг, дел бог. Единый бог, единый бог. Единое Божие. Единый Бог. И Аллах царь волшебно, и единый хилуат, фадукуагар, криш масях, и Аллах, Аллах, Алманат, Ал-Узу Бог, что масях хилуш, там семьячур, и богиш, гуца, нюкар, харца, халгуякно. ساتوك حال بيقنا ويش تبيقنا Я хочу молодой, что хабар дюцо, единый бог. А изучать да дешь, моду халца халчу, жуаш молото, опису лулю халца, изучать не, це баги шмел хиласе, це шугала изучать, да? Ой, хасуны шмел гилатец, эш тайны хасуны. Хауй, там Аллах единый бог, Аллах единый бог, мечаду язден, хадица, ого, амор, дугутай. Аллах единый Бог, да? Аллах переводы уду. Вот и Аллах в переводе, единый бог, да, мечаду язден. Это переводы лучше, союз. Вот именно, це юга, и дукуйцу де вовшу, куйцу. Садись, да, мечаду, единый Бог язден, мечаду. Сам сочиняет, сам говорит. Асфалги бобо, и бек Сочинение, когда на конкретно. заблуждение Правильно, просто. Амина, то дица, то хаита, и мечаду язден, единый Бог. Маш догольшу. Большой. أسألي هدو. Марш. Ал. إيه ديلز الشيخ ديلز يوق الله. إنس إداي بوخ شو بوخ. أقولك سامي خطأ شو ولا حق ديلز يوم. خنس كده دول وبروس لوهاي. Англо бова. ده هيك بوخ كده دول وبروس لون سنغلاتي. Веди, Бог, веди. إيدين بوخ داتي. ديلز أيو. إزرز أبسوجدات دا ديلز أيو. İş 99. o çule Allah 99 цею паца дел анзея цендига язин. Allah, це я, це 99 аяти. Сотни Мастяга, örnek ev.
ده Тоже لازم والله بقى ماشي مقطوعة. كان جوا إذا شاء غير طيب دخل مثلا زيرو وولد لانجويز احكي واتساب زيرو لانجويز לא, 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 מוש, סלואצה, דוסו, אינטרנט. Diysen de miçir etsa, miçahdu yazdin. Allah bor, gidin bog перевод dual, miçahdu. Hagayta, Делается. Переводчик, что бить нет, он говорит духом. Единый Боге. Юкти переводчик шлелош. Та арбо муатума цаху. Шиш gelmedi vakka şerdek. Говорит, я сейчас говорит, духом, это ведь что, ажен просто. Кузар, говорит, урбанается. Allah это имя. Как нам здесь говорил араб один. Если это как просто Бог, я тоже это принимаю, не проблема. Но араб здесь приходил и говорил, что это имя собственное. А Бог по-арабски говорил, что это Илях. А нохчемата Лях это как бы змей библейский. То есть там вот так вот получается. Ты нам здесь рассказываешь, короче, один боги, два боги, короче. И да. Единый Бог, единый Бог. Когда ты говоришь ла иляха илляллах, это означает нет Бога, иляха, ла иляха. Ла нету иляха Бога. Алло. Ла нету иляха Бога, илля, кроме Аллаха. Изучим перевод. Хицахума тебя, да, мада? إبراهيم أحيد سعدية الشقة إديل سهلر بيلغلو يوق بوشو أخش Да, киделуат, короче, Аллах вот, больше нету никакого Бога, есть только Аллах. 99 имен Аллаха их пересчитаны. Аль-Малик, Аль-Рахим, Аль-Рахман. Переводчик. Да, это его как бы, это качество, которое описывает Бога. Именно Аллаха мои, первый человек Аллах. Это тоже единый Бог. Ну там видишь, там вот что непонятно, интересно, он мстящий, потом он почему-то. Почему? А вот тебе интересно, я никогда об этом не задумывался, но когда вот эти кефиры здесь эту тему подняли, человек обычно слабонервный, слабохарактерный, он не может. И духовность, вообще тупняк, тем более, если он все сам предписал, еще когда создавал души, уже всем их предписал, всем их. Со слабых умел делать. То есть я не могу мысленно его как-то предотвратить, этого Бер. Он идет, короче, ну, как бы, не в моей воле он начинает уже действовать. А у Бога нету такого качества, чтобы не в его воле кто-то действовал. Ну, возможно, это можно, конечно, интерпретировать как-то, что это какое-то чувство, которое человек только вот так поймет, а там на самом деле это что-то другое. Ну тогда, если ты сказал А, тебе надо говорить и Б, тогда тебе надо донести это правильное.
А просто там элрах, то мацату, я вообще от я дейца цадычишь. И Богу, а вообще был бы, стасаца эльчан, элло. Нет, ну тебе говорят Ар-Рахман, Ар-Рахим, Аль-Малик, Кудуз, Аббаз, короче, тебе это начинают перечислять, а потом дальше не идут. Так, из-за перечислять тебе, а там есть. Иду, прибираю. Шинцову, дюйца, ах, заблуждение, аж побольше, среди яйцей. Nokķis prydūmatīņol ir čiriets, no sabrāšālā samsata gviņā ir vedļēļā, un потом кыш и отцу жестокие дина и лука и убийство, что я действительно свой один ходуала гейсон, а не со анвел ведļēļā за анвел олар, мацатуеса кантуруеса кантуруеса веши кантуру, الأويلاين يتعن نختج ويروح صوبري خروها دو يغزي حلقة أنا هاي يغزلون بوخو دينا نختج وين طرق ولا يغلط لي الواتسون عربو إذا كان مودو الله يدو بوشوا بيش شوان هذا يندو عربو إذا كان يا حشوات كوار دل زودي باي إشيو حبيل باي زودي خيش عن موغي تنش باشا لوك إذا كان شوا Тунде улыбался больной тему, потому что эту тему написал больной человек. عربوشي إبراهيم ديكا عربوشي كروشي دوك أبو هني كانت شي كانت صراحة أبو كروشي صدامو قيمة мелбуш أبو так Ибн, понятное дело, отчествую. Так, и ваш лад, и вещи царглил, что я ютер. Хайшунца. Могу примерно вещи-то. Ela, Abu that's when I'm body ditch, do mother ditch, is it that's when lot ja, she can't sarch shit etzeli, she can't sarch was the muli noch she. Is it that's when do she вещи царх лил, что ist da тоже ist оборот, что дика да шварт нахборса, do кандидат, что что. أخي تشتت بالبلان ما تدرك هوش ما شاء الله وجالي علم ترش مواد الحقيقة آياتي حديثي بوش ترش شنو جالي تيو ويتاه حديث أخي Ламан недооценивать больше, не то, что конфюайцер я спеш могу, Абу Марьям, Абу София. Да, не спорю, иду. Макрон, it's erschinstag jullie is om hadisboog soms al opstak over. Jimmy Watson is Sibriach Borley doen win rol. О, буду шалите. سونا Рассказ был, вы говорите. ما بخور خا هستلني это как то سونا خزنا ديك كان سونا خز حديث например خز سونا آية بعد ديك خز سونا أخي Dus amin bo gehens arbos erchi mushborosh khesh amnish arbos until much what is nicht nur der zani bo kudoha afrikanski afgans da noch jas doch i amin bo shulze is ima ja zirke bosh is hadith al quli أمين بوك بوك دو تاخد ido qita amshino hubo أمين كانتن جلوري وعن أمين جلوري Бакнег, так, типа صادق الأمين والشلتنا يا كبر إيش بقدك دوي شوية أمين تاج بقدك بقدك راودة ساعتي أقول أمين راودة بقصة مشتان بقولة ولا مشتان
صدق بو خدو إبراهيم. الصدق خزق سأقول الصديق عشان كده السورية دي صادق الأمين. إبراهيم طبعا ده صدق بو. ها that's правдивый и سأقول شو حاجة تهرى لك تدور موه Тиешеми. да ну нет есть мы да тоже типа того инсорс. راس كش صدق قولي هايش أنتو. Baqdek dytsek olčen dir haeldu. Ну правдивый Бог, доктор Садик правдивый и Амин тоже из доказа. Примерно цедок я. Ахи Шмаков, Ватин, например, Ахи Шмакова, цетильча. Шмакови другу Бог дуиз, брату Бог дуиз. Брату Бог, соли, Ахи Шмаков. هو نوع سوق أخي كانت تشيب شيء كان تدير نفسه أخي وتعاش هو خدم أخي يا تعوش سان خدم إيه حاجة توزي كويت أتون تامو هنسوي كوشا دويتوك أتشوا передать дырх типа Саддам и Хуцею типа русский друг Саддам Хусейн царахтильна. Дет секенцею Саддам, короче, бахту. Сун, например, Саддам цетул шахаза, во-первых. Тамо куза элла нохчица хазашен Саддам. Ну даже и нохчица Саддам мелла ахишкш бац, цетул ахишкш. Обычно Türkçe terşi Seyfullah, Asadullah, Abdurrahman, Abdullah, борса. Ищите şu. Этот, короче, назвал русского друга Кадырова именем Саддам Хусейновским, своего сына. Это, ладно, это другая как бы тема, но когда ему с ним и Милум Цаха Сунцинса дискутировать, дальше Церве говорит, и Милова говорит, су как бы кент царах, что Абу Саддам кент царах, хайте тиллер и муху вообще, ларта мадатин, например, нохчиш, де царах, что олчхила, например, та, хайнях чун ва оле, там Аиса ва или Ахмад ва оле. Из-за нормально, что мду هو يرسز أربع شيء وقع وردير زندو كاك بشيك أنت تعدزل دي الشيء شدوزل خويت شيء например ويتوش دات يا это ты ему там сказал что хайк أنت царах что ты тильч из-за ночи ну нормально мада цельч Саддам дерду кундати то есть русский Саддам Абу Саддам даже не понял о чем ему говорят это что ночи ну что أنت царах ты شيء что вообще وصلهم до что توش дат цельч дерду из хундат то есть то что русский российский Боч балкие там будет, а хутоу что худец, он даже не вдуплил, что там ему говорят. Luiz, un matra doçuk ta noch çığılıp doyuşta guatsi. Sana emekler son noch çığılıp goyuşta gene son. Короче, колушу, первой версии Тузик Ахишмаков у Нагасан Шецут, эту вот аса и модернизировать еще шела. Пока закрепить не яшчунез. Юлшул версию шаиз. Ertahattır doksa hont دكتور ما شواتش وي زودر ترش مايسا ليسا اشتوش ترش نخشي элита Elite ju i elit jobbat nog säger jag. и Det خيدة Элитный, что элитный тебе? Элитный. элитный خير أنا صوت يا أخي ويش بدوش دشو هو تسير شو يش دشو
Mesela onu bakarsan anekdot dатский что приготовил. Ну да, голодовку diye. Değil da var son просто gaz da ayak karşı aşağı del Şveç'e de görmeye için gayr bir türlü. Сурхоз, такое лохату юй, когда еза. А это иство, а что приготовлено у боссу, так что с ним разберись. O bayağı Sultan ну bayağı это есть. Хочу приход то бордо, что bayağı şu твоя хочу приход чеч. Юх то есть вообще хочу ахуду цакиеч са что аудла şu bayağı. Та вообще возомнили себе что. Садак чуаде кудуха мичерниц белла сургон, мичер белла ниц. Ну цен штук, например, шестое чувство. Чувство. Да, шوي маршал хажин масана. Маш мокс. Lazım tekaş del adu, da yok koruş gaza yuşut ne yatır şu yuşlukşu. Deç kıda kıysa gayr basa bir anen. Comando essa ari qiro alu shorso chu bale velo sahizo sto sheldalar hog ittaz lodoga güçena hog ittaz alat toqa Europa achar например с тоута солнечный батареи еще накопительный батареи еще осветиме ягоша ца хумса ча ца адечк да ца агазя ца мая само сон свет да бог бешу amma çok sayıza şutu. Toduk dikaş doğru sama izle. Ашилди солнечные батареи, что реакция? Все равно нормально дечком язык, что пишут. إذا أهنيس باهم غير بي عشان ديتش كدير زوشون دستويتلنا. İdahak dal çudir dute aş şundo palestinç bu dabi dabahkan ihunç dahak dal çudir dute aş. وإطلع بيرجع وردي конденсат يول. Само солман решот мы уже сагат даумдат. Масана матайолы. О, das юр мою тобусул маду хлулочен. İnşallah что двох дел Тут та бесплатно та эпизода. Банки что, но истехтен юк там ничего yok. انت صغيريش Риса, обош так ухона цалитер цигер даха дахена эдлини дах нихаита. Действительно, боже мой. As haha okdo. Düşman değil. Уже ларвал диез. Düşman değil. خير موت عيسى تاكران يوتي عوض كي دولشين عاد موسكو شو تعيش كيف تاكران شو بنزين دو بيوتر تسفيه شرع يتسوي كان دوق شينا عاد مستير شي شو وشن البوزدي пропан баллон сейчас бывает кислородные дупой любой киахта ехать Москву шо يعني كيف على شركة баллон عيسى غير كندنسات تاعك واسوانسي Сум царе макрон чо бале вела дечк запасаться доккум. Ой şey ça şeşsin ça развитие bu meç bu teyiş na qeça. O qam развиваться şey Европа. Şu et sahijin Гулагио кячелно мастия шеква буре лонсам Гулагио соответственно мастия чувствует, может, если совойна шинсан и тогда решил мало, что man старший предчувствие шила мегансон, а если легло шила предчувствие. Я, если та предчувствие, я шила, я где. Aro Matson. Что, агуш можешь? Около ушло. Просто шавахши беша окрон шавахши беша ши туалет юха варда хнада цалита да хажолез
شكوى غلاف صاق بولش وطباخم دخيشوا وطريق دخيشوا الأورو شنو غاي كوبورا أقوى دزوش داعسا كان إنسان دوزموش Ama şey eyla dalış aç 5 yıl ne gün işlem. Filterlo. Филология, слухаешь, все-таки тузик как-то не по-братски звучит, дуется хелмодиазации. И цуньязер, Абу Саддам, Шамадар, Адад, Абу Саддам, Ахи Шмаков, Мухешем. أخي وجل أخيش قاعد نسي الدرع يتسون جادك ديك در بس أخيش قاعد أنستيش ديك در اللي أخيش قاعد لا معك أو هيتس يوقع وجه هيتس أخيش سهلت أخيش سهلت Слушай, умолти кантуба армиационных самосвомниц дела. Абу Саддам ибн Умалт Ахи Шмаков. Дела мы крутой цехарюцу. Lama poqi interesno moduins примерно халачи Абу Марьям Аллах sa ночью да примерно инс ночь يقع إنسان عملوا عاج إنس أبو صفية بوغ أتت صفية بوغ عملوا عاج لو صفية دا وصباحش نوش نوع خزن دريس ليالي لندريس Да, свой Абу Идрис Вац. Это еще. Инзац басая шемел бошты, но хозная сам турпал лил здоровый. И здесь лорки дакятос. Сон Абу Идрис, свой Абу Идрис шецею, и Абу Идрис як марсалуш, и сон Абу Идрис саалуш, канти бозарксон. صفية عملوا عاج صفية دا أبو صفية وعاج صفية ملو بوش يات سديز تنجو أبو يوتي ملو تي ويلي نان يوتي بوش شو هو نبقى طوش فزم هالداري Войны стану штука, сам проблем, ja, уже кенцер табю бели, кениш неер не шпат, жуазер табю бели, и нах мобайца хал кенцер табю белаш. И сардинок да ног модулиуе. Так и жуазер табю луш беш, сам сачохум аттердулуч нахалуе, хазнеса на масара дяш дука, звой на лилу билу магизи бул, что лондаци чо дик табю дуа. И еще жуазер лилс беш, гуч бул, что жуш ила войдахря, уже хырбуш бонеш. Ишадерги уду за войсан и волка пойда получдуя и рылка доци имел ледер ду аса дюч нах цаболи. Так порват дат из общества телоцис. Я алга дюн присечдена и билер хеде гош дек дат и бош доцер ишадерги диц ди что волка так тажем что тормозит доцу. أما وحدا وقت примерно вот сонис например я лош сайник даже что зодить этелен лил шальчнан وان يحيى تدروني примерно أبو عائشة توشين этелен лил шальчнан Звон, и das и тил я муху не слуха, халхи дюн уже надул галокас. Инза даже ташиба шо оюха чдуи, يعربوا تأرشيو ديش وخلشي يحيي تقدروينهم كده وصديتشون أهين زوي أبو وارديش مباي أبو سفيان أبو نادن كروتشي قيق وجه ديش بوكوي يحسخيش عليه الجدوية إشت أبو مرجان داخل شي يحيي تداترون وناش общественно принятен хреза ويا إذا شيء بالوش بونافسن مصومات إلاتsa إشت أردن زولقنا دازل دياشتو أبو مرجان كانت Ибн, короче, Абу Маржан Усабов, Алила Дархуя. Змоба, лама инсайда, пример, я лично с свалек, например, ишельчи,
Since примерно Ларис кулит кой. Аса отец садаша абу Ларис юша бо фоля леш. Яда цивойну на Azalan. On başka liyor ha yok öyle şey. Laris kılçı Safiye kılçı başka var. Sagoda sam primjer Allah želi nerice первый. Да. Azalan Abu Safiye var ya çoğu. Nokçuma tam sabah erson stage söyle olan var çok olmuş da. Derize çünkü antam işe da Abu sana вообще вала хотя соцсетям я жуга и я царх лиеш бешмат се цакал получтер дас. Ну ты вещи контрмой. Işe de hoş Abu Safiye у boş liel цан маслаинс яхсри und das общество нормально то есть. А вот ой дуй бойна хитер дачен я нагасан он юка и держа. Рамон это я София отчество мухалю аймда. София бинту Абу София говорил. Абу Софиевна. Да, ну, раз на батареях, да. Не, он лама хос мабохур, если выридаш, тинда, уж хайеняха, ой, внимание, обращайте гейтер цунах, хет صار حيين صار حديث سك حق يتحمل داركني وطهم ويها وش تحت دولتي هارغوك ويتعين شيء إيش أبو سفيا غير بكون 100% وصار يبرغ تلو صدقون ويها أبو سفيا أنا أبو زيدات مو لعسى إيش تلو صدقون ده مقاش دعوك ده تبدو منقذ أنت بعز كيخت أتوه دبوش ونخشى ترشخيتنا كيتا يختار تبيخ شين بروبليم شخيلان تبوخت قيت يلدش بش بما بوي خطايتا никакой роли не играет. Чави мот айн бат бош, репетитор башкош. Сразу معين بيرن ده تساعدك كده عوض شو تقصيخ عين نت بريبيتيتر своего языка отдать Что реально так дится. Ну, еще милхал مو حال دعوة نقشي شو على دويش نقشي شو مو حال دعوة صدور درش تردوش إذا هون لا عم تصدق تصدقنا أو لا بس просто شو أنا لا شو بقول سين بس مثلا صدور شين لو تصور شو لر داخل شين لو تصور دعوة لا صدق بول شيء دكتور ساعة هون لا عم تصدق اي تاعي هو عارف عاش مبوس اعطينا غير بو ويش نوقي وشارت هون عارف ثاني أتصل هدو نقطة خلقا نقطة نسحبه يشتغل أدمنا هدو شو لدر دوش إنتو دوتك على تجلوا بقى ما يعرف جانو شو عايشة هدو نشتوتك شو دوش بقدر أصيبها تعبوا تدينيش بقى No cała słupno decydując, أنا الدول الأش بريسيكا سدياشات ده عود بقدر دوش بكر شرقاوك أنطيدي عم دكر دوش الأش بريزناتنا تكون سبع نقش حبيل شاتدو ودو هادو ودو تخشل سوام باس تخشل زياد تعاوم ده تخشل زيانة كدوك تضيق لوش تتصدق كتنا تماجين شيء تعا إجدلتنا تضلت لوش كدوك كم ده شو زيانة تعا ده صعيشة ماكرون безбожник шкёртеш да кюкшкам делаиш буш قيوما дацер بس безбожник квартус бабас сама бат хоза безбожник му букутва Аллаха не верим безбожник فده زعلان شو безбожник موجود Аллаха не верим безбожник الله عينك وتريو ويرش عبوزنكو نو خليتاش безбожник خليتاش ديلر تي شو безбожник خليتا عيسى عيسى безбожник ويش
ديلا تيش تاتي ما تسوت سون ديلا وفاتش ما دوت ألوت سلوت سلوت دوك عيسى سلوت عيسى سو ديلا تيش شو لا تيش سون سون خا وي خا سون سو تيش وات سون 100% سو ده كل نوع أستاذ سون خاستن بن جوخ سو ده سون ديلا نو الله خا تيش الله هيخسر تيشو تيوت قرآن عنا هم نخسر تيشو بس بوجني كويسو ديلا كم تيشو عيسى خشوي جواتوان خشو جواتوان تا لا ديلا تيش مش ديلا 100%. ديلا عيسى سونا حاجة مو مش ديلا دوتشوك سون ديلا حيقل ديلا كوارت ديلا تا لدو لريكش ديلا فيتم ديلا سون شارك سون ديلا سين ديلا سفيتشو تا إيش فيتم سفيتشو بس سون خا Es bingo wobo es Edmond boy y wobo se habo or boy khaso. Es dino khaso señor ori khaso. Es dindo dikne du odala dikne señor do khaso. Ti jambo su. Del sa. خاون يتيش ووتو So ti schwarz und schluck ist. So khabush ist da on yo on khala asona khadoliton ist. خادلريون مش خادلريون مكرون عيسى نسوي شيء عربوش بان باتي قيتم عيسى نويش باتي عربوش بان قيتم خوجيش عيسى ديرك يش عون بين حتى بجيرو تسهيت أي جيرو هو فوزو الدنيا on ساعة سويت وجيرو سونا ما سونا نوتي بيتم بوز أدمال تخلي قوي يعني وقاوانتان حبيش بوز أبروير من توبيز أو خاص لشو ألو شو عيدوش مدات شو يعني هز همتا خاص يوش على هم واحد يديش مدر كوكتشي شو تسوي تادي شو حديث دويش كوكتشي عشان شو يعني ديش يقد ديش يشوف شو دوي حاجة ديش يقميش سياشتك العدد الناس يردوا مش عطيش ولا حيتسون وده شو وحطوا شو تحينا وان كنتو قوما نوعهم داس وجا حنا داس دوش تبقى العدد عندنا تعبيد عجا قدسو شاش دايقن قدسو شين هرزوم شين قدسو هم غرباء تقلع سر هرم دقونا عجا خلقا وخادوش دول هم ديك بو آخر بوتيان هو بو آخر بوتيان خادوش دول هم نعلا ويلت سياشون با ويشتاس ايشابو خلقا بيد وين دوش بقاد هو تيشو بعد الغلدوان هو ديلا تيشو هن هيقل ديلا كورتا بيلا حسن هيقل ديلا شين كورتا بيلا بوشتا تيشو يجمو تسون هدو عدا وأصلا هم تدو أصلا ديلي بستا يانا دو دوش هذا يقوان غنانو أبوي حنينس بالله أبوي إنس يشدو ديالي مجي قصو ديالي مجي بوش إذن شانا شوع يز دواتش داكن بيد بواتش داكن يوم دوي ليلتس دياش يوي بتكبوش نكي بوش دحر إشت أصدين إشت واحد أصوي نانو سيدا إيوي ويجري زبيري سيدا إيوي تا سندالي ويسيدا وشتو سون سنانس بلبل قيتا مسون شوع بول قيتا سون سداس عداس الموجي تدات صنبوش كير من بوت سجاس دو تكير عدك شارك سون سنانس عدلك بعدات كون غنان وكي وبيس كوي هز كي هما دات سجا نين سيدا ديز زبيري سيدا ديز زي سيدا ديز دانيس لو دوكا ماكرون تعم خطة تا عيسى أنا تاني ما تيش تلشت هو إيه هو إيه دوا كريز فيز هندا ديزون نحكي هو تيش قي بس تنتيشم تا هو نكتدل تا وير سينجا تم تبل يدي دال دقع ذات يوم ليلو شوات هو تيش وات قي هندا ديزون جيزو платить يز будучи униженным не тيش ووتو دا هند وقت ويشا داويل خلصوشي Дует авел, уэлвел, да, один, то, например, тянешь до сага, вообще, согдел, лото,
Odo nahan ium leo doto daven hundrele. Tanne зиede шват сингаттам бе бах шват танина хуно уж, например, шун и. حاجة قطع خاطرني سلسة например تخن со стороны دوز عربو الله حيل غولح بود واتستخ بود وان هزدوش بوش و بليج دو اونت احتتي عوال يت ويت حاجة يات ويشن مات حاجة دعوة شاي شوت يمين أطي شوت ما دوتش مات شو أبنيش بوش عقباتش تملو تشيعبك وجم خش يقول تخين عشور وعاهين ذات اتن ابنشتوش عش از قي او وقتها از دوزش بوزش بوين بليسكا بو اتن اتجنع غولا خيدتر عيسى طبعا أنا قلت خداتري عيسى ده أتصوني أتصوتني عاش ناس ياشي بوديش بوديش موضع أتصوتني Что على بوديش такие نسبة идут, موية что бывает, что такие идут в клубе, их индийский кино аж дагяк нашим просто. Я хан хасхи что шо. ديش دو دلع كأب يصوتني حاجات وصورته طانسي يعني Жимал شو أبنيش юниор بوش мэс, ما أنت что قلتش индийский юниор клуб, да, это شو индийский кино تصورته швалит. تيجي أخوش لك دي Я تعدلا индийский кино вон ватсу. Ни разу не ходил. Я вообще терпеть не могу эти индийские фильмы. شو أنا постоянно وانا أسبليش لكن أنا كنت كده يونا بتاع يبلي نا كوزموس دي كنا دي أدرى بليش لكن أنا Боже, бел, что это лило, что хума, что это хуяри, пайдбот шхетер. Тундел того дарса ты альфим. Жудриш лило, что боже лило, штерги. Тундел того ацал ворсом мне просто рвало этого фильма. قلت مش عايش هسه بوت أريد عشان حجيش ما اللي هذا مش عايش بعدنا سون تيجي توش بوت أريد تدك جامد دوش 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 شكرا وش سن ليش ار نيجي إذا نتوازن أرويت